Ewro tarîx 27ê mengda Ekîm, ser 2007. No çekîmo ke mi tîya de viraşto, no çekîm Bakur de Çermûg de heykelî, rojakewten de heykelî kinara ê rezan mîya ra mi anto. Cor dûna Çermûg ro ewnayîş heqeten bol zewqlî yo. Kê ci ra kêf hewadeno. Çermûg rojakewten de imrîyanê ci Erxenî ya. Rojawan de imrîyanê ci Adiyaman o, ro yo, Firat o. Başûr de Çermûg de Soreg esta, qezaya Urfa. Bakur de Çermûg de ancî qezaya Diyarbekirî Şankuş esto û qezaya Xarpêtî Maden esto. Çermûg cayê ci, şekilê tabîatê ci, hewayê ci no weş, awê ci nê honikî, laya ci, laya Sînag, koyê Veyveka, awa ci na germe, awa hemam. Adircanê mermerî, bol awaya rind, delal, awayê kî jû sûke de weş a. Nê rezê ke erdê kaysenê, çoşmeyê rezan o. Heykelî kinara çoşmeyê ê rezan o. Wexto ke kê qalê Çermûg keno, baxçeyê Ewselî hema yenê kesî aqile. Çermûg de hezarana donim baxçeyê Ewselî estê. Tabî no 20-30 serr mîyan de nê baxçeyî hebê de ci hermîyayî. Beledîya yanlış planê îmarî da, baxçan mîyan de bînayî virazîyayî. Xeylê baxçeyî zî îmar ra bî hermîyayî, xerpîyayî. Mesela no yeşilliğo tîya vernî de ayseno, eno verê heykelî yo, ê rezê uca, ê rezê aysenê tîya ra. No cawo ke newke ayseno, tîya verî vatê mektebê keyneka, çoşmeyê uca ayseno vîdeo de. Çermûg mahlandê xo ya pîya. Mîyanê Çermûg, mahleyê Çermûg. Pêro pîya. Nifisê ci 50586 o. Çermûg mîyanê ci mahlandê ci na pîya, dewana pîya. Nika dewa rê zî vanê mahleyî. Mahlandê ci na pîya nifisê Çermûg 50586 o. Nê nifisî mîyan de 25533 teney comêrd ê, 25053 teney cî cenî yê. Keyneyê, cenî yê. Çermûg de en mahla girde no caw ke newka ayseno. Tayê rê vanê Mahla Tepî, Mahla Qîlî. Nifisê na mahla 11664 merdimî yo. Çermûg de en mahla girde Mahla Tepî ya. Mahla Qîlî yanî 11664 merdimê nifisê ci. Tepe mahla cêr, en mahla gird Çuxur Mahallesi ya. Mahla Çal. Nifisê mahla de Çal cî 4877 merdimê. Çuxur Mahla ra cêr mahla girde, Mahla Qela ya. Nifisê mahla da Qela jî 2366 merdimî yo. Ay dima mahla girde Peteqaya ya. Yanî Nişnîge 1347 merdimî. Nişnîg dima Mahla Saray, en qelebalix Mahla Saray, nifisê mahla da Saray jî 1288 merdimî. Ê dewê bînî girdî jî nîyê. Bistîn, Guriz, Kuşlukçayırı, Bîr, Yeşilova, Yiğitler, Akçaörten, Alakoç, Alabuğday, Hesûd, Kayagediği, Konuksever, Korudağ, Yaylacık, Muskan. Mi nameyê nê dewan yê çî zazakî nêva. Yanî Bistîn, Kuşlukçayırı, Bîr, Yeşilova, Yiğitler, Yiğitler, Akçaörten, Alakoç, Alabuğday, Rutan, Bahçe, Hesûd, Kayagediği, Konuksever, Korudağ, Yaylacık. Ney ancî nifisê teka dewê qelebalixê. Çermûg de hewt teney adiranê mermerî nika faalîyet de xebitenê. Nînan de çoşmeyê 200 merdimî kar keno. Çermûg de di teney fabrîqeyê mermerî estê. Wirna jî Merxo de. Mermer, mermer kodê Bêdîwan de cor ya vecîyeno, çoşmeyê uca vecîyeno. Fina Çermûg de Bîr Kuloyan de çoşmeyê ê di aridê di dewan de ew fina yew jî Hestoya cor, mîyawênê Hestoy û Zibêdik uca de mermer vecîyeno. Yanî mermerê Çermûg jî qîmetlî yo. Şino heta dewletan mîyan jî şino. Çermûg de roja roja bena modern, bena weşe, bena delal. Yanî Helîna min dewa tehtîlî virazîyaya, heqeten ewnerdiş, gêrayîş gerek keno. Gerek ke şiro bivîno. Bol jû dewê de tehtîlî weş virazîyena. Bînaya ci xeylê virazîyayê ama projeyê ci hewna tam anlamıyla projeyê ci nêqedîya û dewam keno. Fina hemsero beş yıldızlı Grand Park Otelî virazîyawo. Yanî bölgedê ma de en modern otel o. Bölgedê ma de en modern otel Grand Park Otelî yo. En rind dewa tehtîlî jî Helîna min Tatil Köyü ya. Ez tiya reklamê ci jî kena ne. Tay ma de bikime. Eke, yanî qalê Çermik biro, qalê Korpedê Hedirmanî nêkiro nêbeno. Korpê Hedirmanî rojawandê Çermik do, lada Sînak ser o yo. Korpê Hedirmanî 108 metreyî dergîya ci na. 12 metre û nîm jî berzîya ci na, en caw berz 12 metre û nîm o. Hereya korpî jî 5 metre û nîm a. Verî korpî ser o kinarandê ci de dêsê tersî nêviraştîbî. Duz bi. Nê dêsê tersî, dêsê ma vajin bêtersî virazîyay kinarandê ci de, êno behdo virazîyayî. Verî Korpedê Hedirmanî ser a kamyonî şîyê, kepçey şîyê, heta duzer şi. No behdo, yanî hukmat ayxmiş bike, nê korpî rê zirar de bibo. Korpedê Hedirmanî ya cêr, 100 metre cêr, jewna korpe nika virazîya. Korpê Hedirmanî ser a da erebeyê nika nêşinê. No çend serrî yo çoşmeyê lada Sînak parkê delalî, parkê weşî virazîyayê. Yanî tever ra meymanê ke yenê şinê ê parkan ronişenê. Verî hem ser o ma ci rê vatê goz. Awa serdê hem awa baxçan uca ra ameyê, uca mileta ke ameyê tehtîl, Çermik ameyê tehtîl, ameyê Hemse, şîyê awda gozî ver roniştê. Uca bol qîmetlî bi. Feqet no behdo verê la parkî virazîyay se, uca tenê kî qîmet ra kewto. Aslında kes şeno uca hîna zey verî gane kiro. Yanî kê qalê Çermik bikiro, qalê meywedê Çermik nêro se, nêkiro se, ay jû kemanê ya. Çermik vajî se, meywe û lezzetlî, meywe û rind yeno kê vîrî. Mesela verdê çend serran sebze, meyweyê Amedî, Diyarbekirî, ê Erxenî, ê Madenî, ê Şankuşî bolê ci Çermug ra şîyê. Feqet no çend serrî yo sebze meywe bi qet, bi tayn. Tabî sebebê ney estê, sebebê nê tayn bîyayen esto. Sebebê ci nê barajî virazîyay, hewa degiş bi. Hewa nika vêşî bîyo germ. Yanî sebze, meywe o hermîyeno. Beno jî, wexto beno jî fina hermîyeno. Yanî gubre ra hermîya, îlaca ra hermîya. Îşte doğal denge xerpîya, ekolojîk dengeyê ci xerpîya. Ay ra nika meywe sebze jey verî bol nêreseno. Mesela verî Çermûge wextê pemî kamyonana têra peme şîyê. Wextê vama fistiqan têra kamyonana vamî fistiqî şîyê. Ma vacim mercûn, nehey, tene kamyonana têra şîyê teber roşîyayê. Ama nika winî nîyo. Nika no hewa degiş, hewa xerpîya, degiş bi, no çîyo wina jî tayn, tayn reseno. Aslında gerek dewlet dest çek ro nêgirbî. Yanî no çî wina bi. Ez vizêr şiya Çermûg qarşo erdan mîyan, beno saetê erdan mîyan ra gêrenê, mi jû çalanîya hermoşikî nêdî. Mesela hermoşik yeno ma aqil, ma şîya erdan mîyan se pêro çalanîyê hermoşikî bîyê, her eştê tebere. Yanî binê here pêro hewalandırmış kardê, pêro qulya kardê. Nefes dayê here. Nika ê çalê hermoşikan çinê, çi çinê? Îlac ra pêro xerpîyayî. Îlac ra pêro hermîyayî. Yanî ekolojîk denge xerpîyeno. Verî koyandê Çermûga kê bişay kanîyê ko, vengê zerejan ameyê. Qartalî perayê, hewa ra, azmî ra qartalî perayê. Nika ne qartal, ne zerej. Vîrdê mi di mesela bizê koy bî. Bizê yabanî, bizê koy bî. Geyikî bî. Ama nika çîyo winî qedîyawo. Yanî ma heqê ma wayîr nêvijya. Ma mêşandê xo rê wayîr nêvijyayîm nika, mêşey qedîyayî. Wexto ke mêşey qedîyayî, wexto ke ma vajime dar û ber qedîya se, îklîm jî pa degiş beno. Hewa jî pa degiş beno. Çermûg, yanî yatırımê dewlet bol vêşî nîyo. Sîyasetê Çermûge weş nîyo. Çermûg gore sîyasetê Çermûg weş nîyo. Yanî Heq raya xo dano, boş dano. Tîya Heq o ray dano partîyan, partîyê şinê uca Batı de xo rê korpey virazenê, xo rê otoban de ray virazenê. Heqê ma yê tey gerek raya xo bido xo. Bido partîda xo. Anî roja şima seyr kenê, Kurdîstan de, Iraqî de se beno. Pêro dişmenî ameyê pêsere, uca kurdan ser o bîrlik bîyê jew. Eno wina beno yanî. Eno doğru nîyo. O zaman gerek ma sîyasetê xo zî doğru kime. Çermûg olarak sîyaset ma doğru nîme, kemane, gerçi heqîqeten yew kemaneya ma esta. Heme ca vanê Çermûg. Wexto ke ma şime teber de Çermûg şar dano ma ro, vano ya şima Çermûgî yê. Sîyasetê şima weş nîyo. Ma rê kemaney vînenê yê. Ez tîya ra heqdê ma de Çermûge vana ke bêrê ma nê sîyasetî doğru kime. Diyarbekir de belediyeyo gird ma dest de bi. Wexto ke belediyeyo gird de qayûm erzîya ser se, kasada belediyede ma yê Diyarbekirî de, Amedî de 80 trilyon para bi, 80 trilyon. Çermûg tenya de Belediyeyê Diyarbekirî, belediyeyê girdî Çermûg tenya de 600 hezar ton mucir erînabi. Parayê ci peşin dayî. A nika Çermûg rayêk virazîyenê, mucirok beno raye ra, ê rayêk virazîyenê, parayê HDP yo. Parayê partîda ma yê. Ehlaqî nîyo, no ehlaqî nîyo, no. Se hezarana partîya ma Diyarbekir de rey girotê, rey dayê başkandê belediye, başkandê belediye yew qerara belediye ra gêrîya. No, na ehlaqî nîyo. Yanî Îslamîyet de, Îslamîyet zî, Îslam zî ney qebul nêkeno. Ama no memleket yanlış zî benê. Tabî, yanî Çermûg saetena qalê Çermûg ben, qisanê Çermûg ben, qiseyê Çermûg nêqedînê. Bimanê weşî.